sigamos. Las patas también, sí, sí tienen buena articulación, de hecho. Pero no me gusta mucho la pata, aunque se ve la articulación, no me gusta. Las manos, tristemente, el problema es que la boca es un poco rápido y no está original. La cola está bien, las patas igual, las rodillas. El problema son estas cosas. Es que lo dije en el primer video. Esto arruina la figura, porque, o sea, no sirven de mucho. O sea, no, porque, pues, ¿para qué si ya tienes esta articulación normal? ¿Para qué poner un posicionador? Bueno, a mí les ha de gustar, pero a mí estos son, no sé, este era para la figura original, pues, donde creo que se guardan los cohetes. No sé si era aquí, no recuerdo bien, pues. Aquí hay otro que no sé ahora sí para qué. Pero, miren, yo les doy una nota. Yo le daría mínimo un 9 de 10. Sí, ya sé. Ya sé que tiene ciertos errores. Sí, pero luego hay cosas que son del original. O sea, es buena figura y todo. De hecho, ay, la verdad no sé qué decir, pues. Es que luego no tengo ideas, pues. Pero sigamos. Pues sí me sirve. Mira, aquí no sé si recuerdo, era de acá. Esto también está flojo. Cuando llegó no estaba flojo. Pero ¿cómo se dice? Ya cuando, lo usé por un buen rato, se salió y lo arreglé. También la boca no estaba incluida. Bueno, sí estaba, pero no la tenía la figura. Busqué y estaba en una caja. La verdad, sí es buena opción. De hecho, una cosa, eso sí. Probablemente el último SH Monster Arts, aparte de el último será -1. ¿Por qué? He visto muchas cosas que tengan que ver con SH Monster y no son reseñas buenas. Bueno, las articulaciones es su punto mayor, pero ya en sí, no sé qué decir. La pintura también está buena, pero Hayatoy le supera. O sea, ves que, no sé, tienen muchos errores las figuras, pues, y pues no se puede. Ya al julio será el -1. Ya ahorita van a ver puras figuras de Beast of the Mesozoic, también Hammond Collection. Adiós. Voy a alejarme de Bandai. Tal vez sí compraré, tal vez, no tengo ahí una especulación ahí, pues, pero yo creo que primero sería un Godzilla sobrecargado de Beat Toys, que será mi primer compra ahí. Después será The Beast of the Mesozoic y ya después será creo que es un Godzilla 1900, no sé, la verdad no vi bien, pero no es la Hokkaido version como la que tiene Cuajo. Esa no. Creo que es una de aliento atómico, no recuerdo bien, pero creo que sí era con aliento atómico. Por último que decir, bueno, hasta aquí el video de hoy. Sí, sé que sí me salió un poquito flojito, pero no como antes. Ya ese video creo que lo voy a borrar, ya que creo que no ganó muchas visitas. Creo que llegó menos de 20 visitas, entonces no creo que vaya a hacer algo así. Ya cuando esta vez voy a usar Cactus y todo eso. Intentaré mejorar todo lo que pueda, solo por ustedes. ¿Qué más decir? Ahora tal vez
tal vez cosas de Namno también, pero no sé qué decir. Esas sí están un poco caras y en AliExpress no sé qué decir. Pero yo creo que sí, yo tal vez pediría el Espino y el Indominus atigrado. No sé, yo creo que voy a pedir si el atigrado. El Indoraptor no creo. Con la Hammond Collection ya, no, nada, nada, nada. Yo creo que quiero el Espino de la Hammond, pero no, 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 no. Entonces, no. Bueno, hasta luego.